Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dovlaf khoer bidaef keuvlaf-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq-euq iqnyir deuq yawqghaq navluf nuisar ghofluf-ur. Iqnan gar garma mirtsaq hawqtaq-euq gar, garma yawjawf-anr gar mawr ngae, ngaq nae ma-eu meuq-anr Jarlif jawrler-euq gar noeqdov lar nya arlawq. Teumirnae ngaq garkawv sarkir kamqluf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Miqyaer nae sheuqghae laf-euq gar jaceuq-eu lafkhoer ngaq nae pyeuf ya-euq garkawv sarkir kamq jeq pyeuf ma arlawq. Jarlif ardeuv ghoe taq-euq-aq, aqduimaf aqma uqma lafkhoer maqcaevler minav-aer Miqyaer siqnya-awr, aqduimaf aqma uqma-anr nae maqdaef dovle minav-aer Miqyaer caerdov mae laer aertaq mae arlawq. Aqmeq. Khoerlof durni heugar nae ngar arhu Jarlif jawrler laer le ngae, jeqdmr tanqjir tavceuqler heu yawkaq garma doe duidui mae arlawq. Garma doe duidui-eu lafkhoer lo bawgaf naeq-aer caw tae ler-euq mirnae, lo tiq mawr-anr bae nyiq ghaq nyiq ghaq taef-aer jeq ma arlawq. Lo yawsanr naeq-aer jir le ma nga jir. Teumirnae garma garpaer paerlan-ir Yeqsur Kali garkawv janaeq janaeq-aer tiqkawv lawr le ma. Tsawrjeuq khoerghaq nga teu ngeur nar-aq, Heqduq mae arlawq. Heqduq tsawrjeuq mae arlawq. Heqduq-euq yawsanr khof uqduq tanq-eu tiq ghaq pyeuf mae arlawq. Aqyawf naeq-aer ja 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 le nae jaghoer ma arlawq. Garma garpaer aqyawf naeq-aer jaghoer nar-aq, Miqyaer guiqlanq mae. Iqnan keuvni heugar tavceuqler meuq-anr jawrluf mae arlawq. Khoerghaq iqnan keuvni aerkhawf ni uqduq tanq-eu yawsanr maqdur ler mirnae teu nav nmr maqghoe nga lawr. Kharmawr le ngae aqyawf naeq-aer ghoe ma arlawq. Heujir Miqyaer-euq guiqlanq tiqjeq pyeuf mae. Khoernar, jeqdmr lekeuv nar, lo hirnor bae bafdav-anr nae tawq-awr nae le ma arlawq. Tawq-awr nae le ngae jawr-aq, ghoeqnan tser nan gar mae tanqjir lekeuv gharduq garma caev doe baqdanae, mair pir-euq gawqjawq ngar jaeq khar shuif yoerkale yoerkale-aer lo lo kawv khoer nae tanqdeq tanqdeq-a le mae arlawq. Garma garpaer arcaev shaq-eu baqdanae lo yawsanr hawr-eu lo yaqkhav tiqpov tiqnav ngaq-anr bae maqhaw nan arlawq. Aerkhawf ni aqyawfmaf uqcif cifle nar, hawq dzaqlar-awq laer kur mae arlawq. Aqduimaf lo yawmuiq par le dov nyani guiqlanq shir-awq saqlaq-or laer aer, ngaq-anr bae par tanqsar mae arlawq. Tiqhaeq nar ngaq-anr bi lof-awr ghae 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 gar nae arlawq. Khoernar, garma yawdoer deuq le dzeur-awr nae narsaq lekeuv nar, caev ghawq-awr nae yawqha yawqha hawq dzaq naeq nga arlawq. Aqyawfmaf-anr bae ngaq-anr bae yaeqbawq-anr noeq nga laer noeq nae arlawq. Khoer ngae sawq aqyawfmaf naeq-aer dzaq-awq laer yawkur-a arlawq. Garma yawmuiq-anr bae ghofdov ler-euq mir-aer, aqyawfmaf naeq-aer dzaq-awq laer kur duidui-a arlawq. Aerkhawf ni ngae sawq aqyawf naeq-aer maqdzaq ni le ler le nae, tanqjir lekeuv nae Miqyaer guiqlanq baqdanae tanqjir-anr ngar yawr ghoer-eu saqlaq tiq ghaq jawrle. Khoerghaq kanr tiq mir-a yamq ma arlawq. Saqlaq khoerghaq nae tanqjir meuq-anr jav-eu lafpaer iqsaq-iq laer aer nga nae mawrner-eu coer-euq seqdaq-anr tiqpov uqcif tiq mir ngaq-anr bidawr naeqlaf-euq mae arlawq. Tavceuqler meuq-anr nae teu manr kaq-a lar-euq-aq, aqyawf mawrner coer liq ma laer bidawr ma laer aer-eu mae arlawq. Khoernar, yawqnan yawq aqyawf taqghaq yur nae yawqjeq navluf pyur-eu yawqdawv nae mirtiqlaq-anr ngaq-anr sheuqha-ir mae arlawq. Nan garni gar nae uqcif sanr-anr Jarlif jawrnymr bae irkeuv le arlawq. Khoerngae povjawr-aq, Miqyaer-anr yawr gaq-eu tsawrhaq ma-eu meuq paw jawr nga laer ngar hawmawr le arlawq. Ngar pyur maqpi lef-aq, pyur maqanr. Aqcawq naeq-aer caw tae ler-euq baqdanae arlawq. Aerkhawf Jarlif jawrnymr-anr jawr-eu Jarlif jawryaq ghawqmya ghaq, aqma aqda baw-eu yawkhav maqshaq-eu myavkeuq mae arlawq. Gaqyeq mirkhanq pawnae, gaqcaeq mirkhanq pawnae lar-euq myavkeuq mae arlawq. Aqyawf nan yawq mawrner coer-euq saq-anr, lafpaer-euq saq-anr ir ngae, aqyawfmaf aqjox aer-eu nga laer ngeur nar, jan lafkhoer caw tae le-awq laer aer-eu mae arlawq. Khoerlof aer-eu mirnae ngar tiqbyawr-iq maqya janq ni, aqyawfmaf bidzaq bidawr naeqlaf baqdanae yadzaq ma arlawq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer nae tserdov taq-euq, Sanqpaq Miqyaer siqnya luf-eu tiq ghaq-anr-aq, aqgar irkeuv-awq Sanqpaq Miqyaer sheuqghae nga laer mawrlar nya arlawq. Teumirnae sarkir kaq-eu ngaq garkawv-anr tafler-awr nae Miqyaer nae sheuqghae-euq hawr-eu Miqyaer nae tserdov-euq sarkir kaqluf ma arlawq. Narhaq luf-eu yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqma. Aqyuif nyir deuq gharduq khawf sarkir ghawqmya jav taef arlawq. Sarkir kaq-eu cawq maeqshi sarkir kaq naeq-eu, Miqyaer maeqshi sarkir kaq naeq-eu, Miqyaer nae sheuqghae naeqlaf-euq, Miqyaer nae guiqlanq biflaf-euq, Miqyaer nae cawba naeqlaf-euq, ngaq-euq daefzir-anr jir Miqyaer nae cawba naeqlaf-euq, Miqyaer nae sheuqghae naeqlaf-euq jav-eu baqdanae sarkir kaq jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae iqnan-aq, heugar naq ma arlawq. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.